Nyob zoo, nyob zoo rau txhua txhua tus phooj ywg yom. Uas xws ib yam li hmo no yom, kuv yuav los qhia rau peb cov phooj ywg txhua txhua tus hais tias tej tus tej zaum nej kuj paub lawm tab sis tej tus nej kuj tsis tau paub thiab. Yog li ntawd, kuv yuav muab hais rau hauv no, qhov twg nej xav hais tias nws yog thiab nws zoo no los nej kuj khaws mus ib qho kev paub rau nej os. Yog hais tias qhov twg nej xav hais tias nws tsis yog thiab nws tsis zoo no los nej kuj cia muab nws tso pov tseg rau ntawd yom. Kuv yuav hais rau peb cov phooj ywg txhua txhua tus hais tias yus yuav ua li cas uas thaum yus cov phooj ywg nyob hauv yus tus Fev na yom, yus tso khoom, tso khoom muag ib yam li cov neeg nws nyiam muag khoom online tej no, tsis hais yog tshuaj pleev ntsej muag los yog tshuaj kho mob lwm yam tej no, ris tsho khaub ncaws dab tsi los xij yom. Xws li ib tug Fev no yus muaj peev xwm txais tau 5000 tus phooj ywg xwb. Thaum uas yus 5000 tus phooj ywg ntawd puv lawm es yus yuav ua li cas cov neeg tsis yog yus tus phooj ywg nws thiaj li pom, muaj peev xwm pom uas koj cov khoom koj tso ntawd. Yog li ntawd kuv coj nej los saib ua ke rau ntawm no yom, hais tias nws zoo li cas no na. Yog li ntawd tam sim no kuv yuav coj peb cov phooj ywg los saib yom, hais tias kuv tus Fev ntawm no yom, nws yog kuv tus Fev na, thaum uas yus tsis tau ua phooj ywg ces nws tsis muaj qhov tawm hais tias tiv tam no na, nws muaj qhov tias nws ej ua phooj ywg thiab xa qhob qhov ntau xwb, nws zoo ib yam li ntawm no yom. Nws zoo li qhov ntawm no ces yog tias tus tib neeg twg nws tsis yog yus tus phooj ywg no ces nws tsis muaj peev xwm tiv tam yus tau thiab nws tsis muaj peev xwm pom yus tej khoom yus post txhua txhua yam yom. Ces kuv yuav los qhia peb mus tab rau qhov hais tias kom nws muaj peev xwm uas tsis yog yus tus phooj ywg los nws muaj peev xwm pom yus cov khoom yus tso yom, kom nws muaj qhov tiv tam no. Thaum tab tag ces nws yuav tawm ib lub los ntxiv rau ntawm qhov no, nws yuav muaj plaub lub nyob ntawm no ces nws yuav muaj qhov tiv tam no. Ua ntej tshaj nej mus nkag rau nej tus Fev yom, ua ntej tshaj nej mus nkag rau nej tus Fev ces nej los rau qhov ntawm no na, ces nej lwaj los rau hauv no yom. Nej lwaj los rau hauv no ces nws yuav muaj qhov hais tias tab qhaj npas ntxiv pub xaib no yom, ces nej los taum rau qhov ntawm no. Nej taum rau qhov ntawm no ces nej ho lwaj mus rau qhov ntawm no ces nws muaj sau ib qho hais tias phov xab tha nab no yom, ces nej ho mus taum rau qhov ntawm no na. Thaum uas nej mus taum rau qhov no, nej mus saib qhov ntawm no yom, ces nws yuav muaj, tam sim no kuv tus Fev mas nws tsis tau muaj qhov neeg tiv tam yus mas nws yuav muaj ob tug maim thwj no, nws yuav mus maim rau qhov tias phwj no yom, ib yam tias nws maim rau qhov tias yus cov phooj ywg nws thiaj tiv tam yus tau thiab yus post ub no nws thiaj pom xwb. Yog li ntawd nej mus muab tus maim no nws maim rau qhov tias xa tha la nab saum no yom, nej muab maim rau qhov saum no na. Ces nej lwaj mus hauv qab los nej kuj muab maim rau qhov saum no ib yam nkaus yom. Nws muaj peb qho zoo li no, nej muab maim rau qhov saum no tag nrho yom. Nej muab nws maim, nej lwaj pheej lwaj mus ces nej pheej muab maim rau qhov tias xa tha la nab no saum no tag nrho na. Nej muab maim li no tag nrho yom. Thaum uas nej muab maim li no tas lawm no ces nej mus saib os, nej mus saib ces nws yuav muaj qhov tib neeg tuaj tiv tam yus na, txawm tsis yog yus tus phooj ywg los nws yeej muaj peev xwm tiv tam yus tau yom. Kuv rov qab coj peb los saib tus Fev no dua na, hais tias nws muaj qhov tiv tam yus zoo li cas yom. Thaum nej muab tab li no tau lawm no ces nws yuav tawm lub no los na, nws yuav tawm lub hais tias tiv tam no los yom. Ces tam sim no ntawm kuv tus Fev no muaj neeg tiv tam yog 914 leej yom. Thaum nws tawm lub no los no ces txawm hais tias yus tsis cas pes yog nws tus phooj ywg yom, nws tus phooj ywg puv lawm los nej mus taus rau qhov ntawm no tiv tam no yom. Ces nws yuav tawm los zoo li no, ces nej mus taus rau qhov no. Ces nej yeej tiv tam nws tau txhua lub sij hawm, txawm hais tias yus tso khoom tso dab tsi los nej yeej muaj peev xwm pom tag nrho li yom. Yog li ntawd kuv los qhia rau uas peb cov phooj ywg li no xwb, yog hais tias nej leej twg xwb thiaj li hais tias xav paub txog uas qhov hais tias yus yuav ua li cas lawv thiaj li tsis pom yus cov phooj ywg no na yom, lawv thiaj tsis muaj peev xwm pom yus cov phooj ywg hauv no no ces nej pab kom tiv tam kuv tus YouTube ntawm no thiab yom. Kuv yuav los hais qhia rau peb nyob rau saum YouTube no tas li na.